faijja loiyóre kissú miliyóre héndilla ki gorér, hodún zoboran imamoti gorér. Zoboran imamoti gorér de, yíanoré zani fare de manúic ókkole zuban kúlile beizzoti ór. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibolla sar, tair masalar khulasa óiye de, bazi zagar maze dhuwar bole, guccir bole, thiañr bole, mosjidor maze baáz kiyá imamoti gore. Bái uggwá de asé, dhoóñr mikká manúic, foicá wala manúic, yáto baf, yáto sasa, yáto zeça, yáto mou, inor bole bilkuwa imamoti gore, kintu musolli ókkol razi no. Endilla zobordosti goríyore imamoti gorédde, endilla imamor iktida gorón nan coran jaiz óibo né ze? Ar uba imamoti gorédde yián jaiz óibo né? Añí onorar muúntu añár bái sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E masala yiánor maze wadeh, foriskar masala. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formai de ki, الإمام ضامن والمؤذن مؤتمن. Sahih hadis sharif. Imam yián ekkán mehna. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam imamul muslimin, imamul umma, imamul anbiya wal mursalin. Ibar mehna ziyán accíl, ibar feca ziyán accíl yián, añára zun imam óle imamoti gorir. Niyabatan an Rasul sallallahu alaihi wasallam ale. Kecta tui zagói ze ya akhwan. Al imam damin. Zimmadar musolli ókkolor. Hár cizot imam hodiba kuduwa. Imam muktada. Musolli ókkolor mosóitor hár roge reca, hár halotor saá foribó. Añáttu dhuwar bol asé dei, añáttu thiañ asé dei, añí de asé siyarmenor bái dei, añí en dei, tuñí goddari gorí nomás foilla. E hádis córif loi zaiba hoçé? Ahér tuñí uggwá banda daif, komzur. Tuáñr mal sompotti háilla zaibo goi, aijja asé háilla zaibo goi. Inor hono belu nai. Tuáñr guccir bol hótom ói zaibo goi. Endilla Islami tarikor maze foicár bol, dhuwar bol, cokticali, un bekkún hótom ói giyé de. Bekkún jahannamot. Abu Jehilla, Abu Lahabba, unottún ar ki goddar beci óibo né? Tayyib. En zodi ódde óile, ematta one goddari goríyore mosjidor maze imamoti gorór. Hál muktadi ókkol bekkún tuáñr imamotir uore razi. Tuñí imamotilla buli zin córut hádis córifor maze asé, Rosul sallallahu alaihi wasallame tortib diye, in tuáñr bútore asé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formai de ki, "أقرأهم لكتاب الله، أقرأهم لكتاب الله." Imamor awwaliya óilde ki number one, ziba beci cúndor gorí kerat fori fare, musolli ókkol kúci ó, ba tajwid. Hóde eçe imamotir maze dui sair fañs zone bekkún munafasa, bekkún imam bointo sar, bekkún ek dhoilla. ثم أعلمهم بالسنة. Nomazor ahkam zane de bútore honna beci só. Kerat cúndor, masail beci zane. Iba beci afzol oinno kiyattún aró. To ei Rosul sallallahu alaihi wasallam ze tortib bataiye, ei in mote óine naki no, one ze goddari gorí imamoti gorór. Al iyadu billah ya akhwan. Etolla córiyote honodin goddari gorí gorí imam bonon, yián córiyote ijazot no de. Etolla, yani, hádis córif maze aró beca beci waid ókkol asé. وهم له كارهون. Yani musolli ókkol zodi nafasond goródde óile, tuáñra razi no ódde óile tuáñr imamotir uore, Endilla imamor waidor mutallaka Rosul sallallahu alaihi wasallam mustakil. Hádisor mazé asé. Wa hum lahu karihun en hoiyóre. Al muhim, ehón hotá óilde báiye buzíbolla saádde, endilla gobdari gorí zodi honikka imamoti goille, ei imamor ekteda gorón sóiyi óibo né ze? Naam. Añí uottú mosala ziyán boyan goijjí, yíanor uore bena goríyore, yíanor uore betti gorí, ei imamor fisé ekteda sóiyi óibo. Nomazor sehhatu salai ói zaibou goi. Kintu imam gunagar óibo, imamolla hono hátor mazé jaiz nai, endilla gorí imam bonon. Kiyá? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formai de ki, "Sallu kama raaitumuni usalli." Imamotor ziín cúrut asé, íin zodi mutawaffer noóile íbare imam no banani asé de. Toi íba zodi imamoti goille, hal, íbattú uzu asé, íba musolman né, íba balek né, íba akel né, íba ezalatun nijasa asé né íbattún, rafil hadas asé né, istikbal kebla, niyot, nomazolla ziín cúrut asé, íin zodi mutawaffer óiye de óile, goddar imam, íbar fisé ekteda sóiyi óibo. Nomaz sóiyi ói zaibou goi. Walakin imam íba gunagar kiyamotor din, íbar ale, íba Allar dáráttu basi no faribó. Etolla Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Corifor mazé formar, "Inna sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula." Hár cizor sual óibo kiyamotor din. Ar no faribá. Imamolla mustakil guná asé. Kintu endilla imame zodi nomaz forar de óile, nomazor ziín cúrut asé, íin mutawaffer óiye de óile, íbar fisé ekteda sóiyi ói zaibou goi, nomaz sóiyi ói zaibou goi. Toi acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab wade. Hada wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.